В частности, крупные Ял хуҫалӑх специалисчӗсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусене Тӑвай районӗнче пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Пухӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров хутшӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Лару пуҫланиччен Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Тӑвай районӗнчи Акконд агро ферма ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн Николай Федоров Тӑвай район администрацийӗнче иртнӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Канашлӑва пуҫланӑ май вӑл Раҫҫейре апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулнине палӑртса хӑварчӗ. Ҫӗршыв тыр-пулпа, иккӗмӗш ҫӑкӑрпа, хӗвелҫаврӑнӑш ҫӑвӗпе, сахӑр продукцийӗпе халӑха туллин тивӗҫтерет. Паян Раҫҫей тинӗс ҫимӗҫӗсене туса илессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пулӑ тата аш-какай рынокӗ те вӑй илсе ҫирӗп ура ҫине тӑнӑ. Ларура Николай Федоров сӗт-ҫу тирпейлесе кӑларакан предприятисене хушма пулӑшу уйӑрса парассине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов юлашки пилӗк ҫул хушшинче Чӑваш Енре аш-какай туса илессипе кӑтартусем аван пулнине каларӗ. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ те савӑнтарать. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче ял хуҫалӑх организацийӗсенче выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп какайне тирпейлессин калӑпӑшӗ 46% ӳснӗ. Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, ытти ҫулпа танлаштарсан республикӑра аш туса илме выльӑх-чӗрлӗх ҫителӗклӗ пулман-мӗн. Халӗ вара мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес ӗҫре Китай Халӑх Республикипе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Аталану предприятире мӑйракаллӑ шултра выльӑхсен шутне 2000 яхӑн ӳстерессине каларӗ. Сергей Павлов Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министрне сӗт тирпейлесе кӑларакан предприятисене пулӑшу кӳнӗшӗн тав турӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑна пӑшӑрхантаракан ыйтусем те пулчӗҫ. Федераци бюджетӗнчен кредита саплаштарма укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр куҫать-мӗн. Чӑваш Ен Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине конкурса пӗр миллиард тенкӗлӗх 283 инвестици проекчӗ тӑратнӑ. Анчах та 2012 ҫултанпа вӗсенчен пӗрне те ырламан темшӗн. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем валли панӑ кредита тӳлесе татмалли вӑхӑта 15 ҫуллӑха тӑсма ыйтнӑ пулнӑ. Анчах та ку ыйтупа паянхи кунччен те Мускавра пӑр тапранман-ха. Канашлура республикӑри тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем паянхи куна пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Акконд фабрика генеральнӑй директорӗ Валерий Иванов аграри тытӑмӗн проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе федераци шайӗнче пулӑшу пулмасан та малалла тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Путь Ильича агрофирма тата Чӑваш бройлер ертӳҫисене вара бизнеса аталанса пыма банксем кредит паманни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗнче чиновник мар, рынок йӗрке тунине палӑртса хӑварчӗ. Отрасль умне йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусем сахал мар. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр ыйтусемпе вырӑнта ҫителӗксӗр ӗҫленине каларӗ, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров аграри тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен 28 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫав шутран 150 миллионне Чӑваш Енри хуҫалӑхсене пулӑшма куҫарассине палӑртрӗ. Министр каланӑ тӑрӑх, укҫа ытларах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме каймалла. Николай Федоров Чӑваш Енпе Китай Республики килӗштерсе ӗҫлени усӑллах маррине палӑртрӗ. Министр Акконд фабрика генеральнӑй директорне Валерий Иванова ял хуҫалӑхне аталантарса ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ылтӑн медаль пачӗ. Тӑвайӗнчи канашлу умӗн вара ял хуҫалӑх специалисчӗсем Патӑрьел районӗнчи Юрма агрофирма ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ӗҫе хута яма палӑртнӑ ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене пахаларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.